Bravo Ivo! Bravo, Kleba! A ne, kako ne bude, samo ovo. Ne, malo nešto otvoriš, ali ovo je... A jeba ve. Idi Ivane, idi!
Bravo, pusti! Ajmo, plavi, sada! Kiša! Bili! Joka, vuci, Vanje! Vuci, Joka! Ode! Idi, Vanje! Alovaniću, zaleću si! Ajmo, Evi! Vrati se, glavaš igrača manje! Ajde, ima drugo! Ajmo, ne, druga! Evo ga! Glavaš igrača manje! Idemo, Kata! Druga, Poljaković! Idi unutra! Zambi! Bravo, gol! Jao! Bravo, gol! Treba bi veli da se krene Vanja. Ajmo, stisni ga dole! Rekao da će biti. Ja! Evo, idem sa zapada. Evo, bravo! Ja sam se ogradio, ja više ne osjetim. Igre, Iva! Tako, idi, Iva! Neka, ponuda, pustimo. Idi, gol, ne mogu da povratimo. Bravo, bravo, Iva! Na fini! Druga! Otvori! Idi, Iva! Probaj! Otvaraj drugu stranu! Ode, Marko! Uvuci ga bok! Bravo! Bravo! Ode, Marko! Uvuci ga bok! Bravo! Bravo, bravo, nemoj odmah! Idemo, Ivane, trka! Trči unutra! Zameno! Ovo je leđe! Evo, dobra je! A jebe! Toliko i vrate. Evo, dobra je!
Daj, Jadra, Jadra! Idemo, Jadra, Jadra! Bravo, vidi! Gledaj! Bravo, Vojvodski! Malo dosta, Krška! Pa jebe, ti gledaš, sada nisi jednostavno da... Krško ne valja! Nema nikoga. Pa jebe vam sunce, biće! Pa kako je ovo? Pa oni vide go. Bravo, eno gol dvojca. Idemo bolje igrat, idemo igrat! Bravo, ti važi! Sudino Maršavi. Ajde, primjeri igraju, da? Tako, dobro, idemo.